Eka Ngula Vutivi madyambu ya namuntlha hi mi komba xiyimo lexi nga tsakisiki exibedhlele xa Khensani eGiyani. Ni le Khensani Hospital, Danzig hi liya yi na thyaka ro tala ngopfu. So i xiyimo lexi hi kalaka na xi vula Khensani Power. Vanhu va nge hi liya toilet hi liya yi tele ti-tissue laya. I za helela hi vutomi hikuva a badama hi makhwiri a pfaleka tinhompfu na inani. Xibedhlele xa Nkhensani a xi lunghisiwi. Ni twe ni nga ni ri na vuvabyi bya chukele mara se I end up having diarrhea because the toilet is dirty. The team that has built this hospital did shoddy jobs. It's a fact. We can see that we continue to fix everything. Mi langutise Ngula Vutivi, vito ra mina ndzi Nsuku Rhulani Baloyi. Xibedhlele xa Khensani eGiyani xi nyakapfarile ni ku tlhela xi va eka xiyimo lexi nga tsakisiki. Lawa i mavonelo ya vaaki lava hehlaka leswaku ni mphakelo wa vukorhokeri wu le ka xiyimo xa le hansi. Xibedhlele lexi xa ha ku akiwa 17 wa malembe laya nga hela hi xikongomelo xo antswisa mphakelo wa vukorhokeri eka kwalomu ka 100 wa miganga. Muteki wa mahungu wa Ngula Vutivi Vukosi Mathonsi wa lavisisa. Lexi i xibedhlele lexintshwa xa Khensani eGiyani. Xi sungule ku tirha hi lembe ra 2008 laxi nga languteriwa ku pfuna kwalomu ka ku tlula 90 wa miganga hi vutshunguri. Kambe sweswi vaaki va rila hi xona. Va hehla leswaku xibedhlele lexi xi hundzuke xihlovo xa ku hangalasa mavabyi. Ni le Khensani Hospital ni na masiku manharhu se ni ri kona. Mara a ndzi za ni vona munhu a ta clean-a lawani. Loko laha ka wadi leyi ni nga ka yona mina ndzi vona munhu a ta clean-a. Xa vumbirhi dustbin hi liya dustbin yi na thyaka ro tala ngopfu. Se hala hi le ti-toilets, na ti-toilets hala. Ni komba ti-toilets a ti le ku tirheni swona. Xo sungula hi leswi swa mati, ma swi vona swa mati hi leswi a swi le ku khomeni kahle. Ti-toilets hi leti mati a ti le ku tirheni kahle, ti-tissue leti nga laha hansi a swi le ku endleni swona. Ku hava na mati yo hisa, hi vulavula hi mati yo hisa, ku hava at all. So i xiyimo lexi hi hlanganaka na xona laha Khensani Power. Vanhu va nge hi liya toilet hi liya yi tele ti-tissue laya hi liya. So a hi lava ku komba switsanana since mi fika laha ku hava mati yo hisa, ho ti hlambela hi mati yo titimela. Xiyimo xa thyaka eka ndhawu leyi a xa ha tumbeteki naswona eka swiyenge swin'wana se ku hundzuke epuweni ra switsotswani. Hi na nkandziyiso lowu tekeke hi vavabyi ku kombisa swakudya leswi nga ngheneriwa hi mahele. Le Khensani Hospital. These are cockroaches. One of the patients went to the toilet, then when they came back, there's cockroaches on the plates. Cockroaches. So this is a trail of blood. Na leswi hi ntolovelo a swi nga langutekangi ku vonaka ku fana na ngati, u hlangana na swona. Xivutiso i ku xana hikokwalaho ka yini ngati yi tshikiwa erivaleni yi nga basisiwanga hi ndlela leyi? Ngula ya Vutivi yi burisane exihundleni ni wun'wana wa vatirhi va ku basisa. A ku koropeni ka mina ku fana na sweswo swa loko ni ri ku koropeni. Wodi leyi ni tirhelaka ka yona yikulu swinene. Ku na ti-toilet ta 13 na mabavhu ma 13. Mabavhu lamayani ni fanekele mina loko muvabyi a heta ku hlamba ni ya ni ya hlantswa, ku nghena wun'wanyana, ni hlantswa ku nghena wun'wanyana, mara ni nexe kwalaya. Na ti-toilet tetiya tin'wanyana ni hetelela ni nga fikeleli ku ni ti clean-a to fana na ta manese nkarhi hi ku na ku nkarhi wolowo loko na ha ri ku clean-eni swakudya swa fika, ni fanekele loko va hete ku phamela ni ya ni ya teka ni ya longa tindichi letiya. Lowa wa le khixini i fanekele a hlantswa swibye leswiyani, a ni ku tirhiwa hi nkarhi, ku dyiwa hi nkarhi. Se then ni tshike luwa wa mina luwa wu yimile ene hi ku ni nexe. Loko swi te tani manese a va ni vitana va ri na. Mhani swimanimani hi kombela ku mi hi landzela xitoko. U kuma ku i siku leri ku landziwaka xitoko. Xitoko lexiya xo fana na ti-pampers, xi fanaka na mabaketi lama va chelaka leswiya swa tinayiti na leswiya swin'wanyana, ku landza mina. Na tipulastiki, ku na tipulastiki ta black na to tshuka, hi mina ni fanekele ku va landzela xitoko. Hi wun'wanyana ntirho wun'wanyana lowu ni fanekele ku wu tirha, ni fanekele ni huma ni va landzela xitoko. Loko ni huma kwalaya ku sala nkarhi wun'wanyana u kuma ku muvabyi wun'wanyana nkarhi wun'wanyana ku cheriwe mati ehansi, kumbexana i hlantini, kumbexana i thoyiletini. Loko ni vuya ntirho lowu wu yimile luwa, a ni mina ha sukile ni landze xitoko leyi a storeroom, ntirho luwa wu yimile. Loko ni vuya na vitaniwa, mhani swimanimani hi kombela ku mi ta hi sulela laniwa, ku ri na nkarhi wo dya, na ta na xikhafutini xi za xi tlhela ni nga dyanga. Hi ku ntirho lowu ni tirhaka wona wu tele ngopfu, wu nga tirha hi vanhu va 5 kumbe 7. Ti-toilet ta manese a ti cleaniwi na sweswi. For example, it's just that I won't take you there. If I can take you there, mi nga chava ku i nurse a nghena ka toilet leyi. Ende phela va anti lava va tirha Monday to Friday sweswi. Saturday, Sunday ku hava anti. Loko mo ta hi Saturday, Sunday mi ta kuma tibini ta hi cincaku ti-gloves, hi cincaku ti-apron, titlhivi ti lo swi tele swi thyakini. I cross infection inside the hospital. The what can you wear as a nurse? A xibedhlele ni munhu ku ta muvabyi, ku na ti-infection ta swilo swo ta mavabyi yo tala. A hi vabyi swilo swo fana na ti-patient. Ward a yi le ku tliniweni. Va patient va tlhela va nghena toilet ya thyaka, van'wani va na ti-diarrhea, va reinfectana kwalaho. Ni twe ni vabya vuvabyi bya chukele, mara se I end up having a diarrhea because the toilet is dirty. Ni hambileswi xiyimo xi nga tano, kambe muvulavuleri wa ndzawulo ya rihanyo eLimpopo wa kaneta leswaku ku na swiphiqo eka xibedhlele lexi. Problem leyi nga na yo vatirhi va mfumo i ku munhu i lava ku basi ku loko mhaka ku ye i lava ku tirhela ka male ward, loko a hetela ka male ward hi 10 o'clock i lava ku chayisa kumbe i lava ku tlela kumbe i lava ku endla swa yena. So swin'wana leswi va lwaka ngopfu na hehe hi swona leswi va dlinaka va endla swi vulavula swa ka ku na vatirhi, i mhaka ku loko 10 o'clock yi ba munhu a hetile ku basisa, ya n'wi teka hi ku no ku na ward liya yin'wana na yo yi lava ku basisiwa, ku na admin, ku na yini, ivi ntirho wu ya emahlweni. Kambe a hi leswi ngopfungopfu vatirhi va hina va swi lava, kambe hi pfumela ku hi ku ya ka nkarhi va ta hi nkarhi va swi tolovela. Kambe MEC wa ndzawulo ya rihanyo Dr Phophi Ramathuba wa pfumela leswaku xiyimo xa xibedhlele a xi tsakisi. There are challenges in this hospital, I must indicate, having looked at the infrastructure. The challenges include, especially when it comes to cleanliness. That's why I'm impressed with this particular ward. The cleaner is doing a lot, especially being alone. We are seeing in other wards, if the cleaner is not on sick leave, it's on annual leave. So that's why the shortage which is here, it's even worsened by absenteeism. There's a serious shortage here, which we must work with the CEO to try to cover that. Mi nga fambeli kule, vaaki va tlhela va hehla xibedhlele hi ku khoma swigulani hi ndlela ya vusopfa. Ku karhala ka vaaki hi xiyimo lexi swi humele erivaleni. Van'wana va vaaki va na matimu yo tsema nhlana hi xibedhlele xa Khensani. Hi twe i report ya ku veri i weka nharhu phakathi ka xibedhlele, mara a ra ha mpfuxi. A wa va swigulana swin'wana swi n'wi teka, swi ya n'wi veka a inanini. Sweswi i za helela hi vutomi hi ku wa a badama hi makhwiri a pfaleka tinhompfu na inani. Xibedhlele xa Nkhensani a xi lunghisiwi. Hambileswi xibedhlele xa ha riki ndzumulo, kambe endzeni xiyimo a xa ha tsakisi, onge ko va xibedhlele xa khale. Varhangeri va vaaki va karhele hi xiyimo lexi. Khensani Hospital xi nga xibedhlele xi vaakatiko va Giyani va nga tshembela ka xona, a xi le ku hi tirhiseni kahle, hayi hina ntsena mara community hinkwayo ya Giyani, all 96 villages. Xibedhlele xi le ku boleni, manese ma kha ma hlongoriwa, a va treatiwi kahle. Ti-ward tin'wanyani ta TB ward, medical ward ti hundzuka ward yin'we, shortage ya xibedhlele. Hi le ku tweni ka ku vava tanihi vaakatiko, and problem leyiwani it's been going on for a very long time. Vavabyi va hina va swi kota ku va transferiwa va ya swibedhlele swin'wana swo fana va Lithava, va jika va vuya va nga pfunekanga, va byela ku ku tele mibedo. Se hina ho fanele hi hlupheka na, because na vakhegula na vanhu vo tala, wo n'wi vutisa munhu ku loko i vabya hi nga ya Khensani na, the first thing is no, ku loveka ku va ku ni hetiseni. Na mona manese kwala Khensani, loko ku xibedhlele xa vona xi tirha hi mfanelo, a va hi kombi nese wun'we loyi a nga tshama vabya a nga admitiwa kona kwana, kumbe vona va nga pfumela ku va admitiwa kwala ka xibedhlele xexo tani na wani na. If vona va tsandzeka ku endleka ku va pfuneka ka xibedhlele lexiwani, se i mani a faneleke a pfunekaka ka xona? Hi navela ku mi byela ku swihehlo leswi a swi tirho sungula ehaleni. Eku sunguleni swi ve koho hi swi basisa. Vanhu lava ku na vanhu lava va nga ti organizer, va ti vitaku hi vito ro karhi, lava va nga va tsala ni papila va tsalela MEC, va kombisa nkayivelo wa madokodela na tinurse, laha ri nga va ri hlamuriwa hi xiheri, va byeriwa ku la xibedhlele hi na madokodela mangani na tinurse tingani. Xikombiso, tidokodela leti hi nga na tona xibedhlele ti le ka nhlayo ya 33, hi na kwalomu ka 200 wa tinurse lava va nga ti-professional nurse, ti-nursing assistant na hinkwaswo leswiya. A hi swi twisisi ku hikwalaho ka yini na loko vanhu hi va pfulele tibuku ku va kombisa nhlayo ya madokodela na tinese leswi hi nga na swona na vatirhi lava hi nga na vona, va ya emahlweni va ignora leswi hi va byelaku, va ya emahlweni va vulavula ku ku na nkayivelo. Hi ku nkayivelo in the main wu fanele wu experience ngopfu hi vanhu lava nga ta eku consulteni. So problem i ku swilo swi huma ngopfu eka vanhu lava va nga humeki, va nga ri la xibedhlele, lava va ngo va hala handle, leswi hi nga twisisiki ku va lava ku fikelela yini hi ku vuyeketa xitori lexi xa ku eNkhensani a ku na tinese, a ku na tidokodela. In fact, loko va hi tsalela, va eku sunguleni va kombise ku ya hi ku tiva ka vona, eNkhensani a ku na ti-permanent doctors, ti fambile ku nga ri na switirhisiwa. And hi ntiyiso, we've got about 15 permanent doctors, hi na ti-com service doctors na ti-sessional doctors, lava loko hi va hlanganisile va fika kwala ka 33. So a hi ntiyiso ku hi na ku kayivela. MEC u ri leswi nyapfakarisaka xiyimo eka xibedhlele lexi i ku va xi makiwe hi ndlela ya mbodza. The team that has built this hospital did shoddy jobs. It's a fact. We can see that we continue to fix everything, we continue to redo. And also, when you look at it, it's like we did not know that we are building a hospital. Because when you look at how a hospital must, you look at the filing place of the hospital, it should talk to, this is for the hospital. If you look at this one, you might think it's for a health center. When you see it's for a big hospital like this one. So there are certain areas that we really need to be worried. Na minhlangano ya vatirhi yi hehla ndzawulo hi mafambiselo yo biha. Ndhawu ya mundzuku nga ri le katanga, ndhawu ya mundzuku nga ri le katanga. Hi tlhela hi mi amukela nakambe eka ngula ya vutivi, laha madyambu ya namuntlha hi langutisaka xiyimo lexi nga tsakisiki exibedhlele xa Khensani eGiyani. Varhangeri va minhlangano ya vatirhi va ri vakulu hi yo oxa hi mhaka leyi, va ri xiyimo lexi i mbuyelo ya mafambiselo yo biha ya ndzawulo. Tanihi hi labor union ya ku yimelela vatirhi, hi vone ku na nkingha ka swibedhlele swo tala, mara loko hi languta lexi xa le Nkhensani, hi swi vona ku nkingha ya kona yi tele ngopfu. Se hi swi vona ku hi fanele ku hi intervene, hi nghenelela tanihi Health and Allied Workers Indaba Trade Union. Hi vona ku vatirhi va tirha kahle, va ri free. Hi vona ku leswi hi nga swi vona vusompfa hi nga swi vona le a Khensani, hi vona ku at least hi deala na swona ku kota ku tirheka, ku community na yona yi ta kota ku benefita eka xibedhlele xa vona. Ngopfungopfu hi lwela community. Hi za hi ya na le medical ward. Loko hi fika medical ward, hi vone swilo swin'wanyana swo chavisa. Loko hi fika, hi kume medical ward na TB ward yo khoma vavabyi va ku va na MDR, va hlangane ndhawu yin'we, va nesiwa. Loko ku ri vusiku, i kule badi ndhawu ya kona, ni vula ku i kule na kule, mara loko ku ri na vusiku, mi kuma ku ri u suka ka medical ward u ya le ka ku nga na ti-TB patients kumbe ti-MDR, i ti-kilometers. Hambi no exaggerate, it's fine, but i ndhawu nyana yo leha nyana ene kwa chavisa ndhawu liya. Mara the fact i ya ku a va swi voni na ku ri infection ya tlulela ku huma ka lava va ti-XDR yi ya ka va ti-MDR yi ya ka lava van'wanyana va ti-medical ward, hi ku munhu i ta ya xibedhlele a ye njhe hi ku i na mbilu, mara loko se a suka i suka a ri na TB. And I think problem leyi hi nga na yo i ku understanding ya ward, ku ward i ncini, right? Swi nga endleka emiehleketweni loko mi twa va ku TB ward na male ward swi le ka ndhawu yin'we, mi twa nga ku va lo pfaleriwa ka kamara yin'we. Ward i muako lowukulu lowu nga na swiyengeyenge swo tala, right? Mi ta swi vona ni loko yo tshika yini. So loko a swi bihangi ku loko fana na laha hi nga kona ku na passage laha, ku na muako wun'wana lowu nga hala, va TB ward va pfala hala, mara i ward building leyi hinkwayo. So ward a yi langutiwi as a cubicle, yi langutiwa as muako luwa hinkwawo ka wona lowu nga na tiyindlo yindlo la ndzeni. So ku na yindlo ya vanhu va TB ward, va TB la ndzeni ka ward, ma swi twisisa? So ni lava mi swi twisisa hi ndlela yeleyo, because impression leyi creatiwaka i ku ko pfanganyisiwa mibedo yi lo vandzakana, ku na vavanuna lava nga ta hi mavabyi, ku na lava nga ta, a hi swona. Ward a hi xikamerana, ward i yindlo leyikulu leyi nga na tikamara to tala hala ndzeni. A hi ku onhaka ka xibedhlele ntsena leswi vaaki va rilaka hi swona, ni mphakelo wa vukorhokeri wa tsotsomba. Ku na shortage. I shortage in a sense ya ku kuma ku na swibedhlele leswi nga switsongo ka n'wina, mara swi na a high volume of patients, mara wona u kuma ku mimirhi yo tala va na yona. There was a time a ku kala i ku na philisi rin'wanyana ra mbilu, Warfarin. Warfarin is a very important drug for lava va nga na lexiya xa tikila mbilwini. So u kuma ku loko u nga na xona swi boha ku xi xavile, ene u ta xi xava hi ku a wu na choice, a ku na replacement ya xona. There was sometimes swi nga ri kona for a long time, ivi se hina hi byeriwa ku ri as madokodela mi nga tsali prescription ku ti-patient ta xava because department yi ta langutisiwa ku yini. So u kuma ku ti-patient now they come loko ti vuya hi ti-complications, hi heart yinini, clots yinini, se hi fanekele hi va nyika leswiya swa IV ta kona, ku va hala balloon because of that. Ku na timhaka ta ku xota ka maphilisi exibedhlele, ku fana na murhi wa mukhuhlwani a Nkhensani ka ha ri hava, swi na malembe mo tala murhi wa mukhuhlwani a wu kona. So ti-patient ti tirhisa yini? Ti-patient loko munhu a khome hi mukhuhlwani u kuma i antibiotic ntsena. Lexi ni xi tivaka ku loko swi ta ka mhaka tiphilisi, ku na nkarhi lowu mixaka yo karhi ya tiphilisi yi helaka, swivangelo swi tele ngopfu. Xo sungula ku nga ha va ka ti-suppliers kwale laha hi ti xavaka overseas, ku nga ha va edepo laha hi ti kumaka, nkarhi wun'wani ti pfa ti va na ku kayivela. Mara ku na leswi vuriwaka ti-substitutes in most cases, and leti nga ri kona loko ku fana na nkarhi lowu a hi nga ri na tiphilisi ta ku sivela, va ri ti-injectable, a ku ri tiphilisi kumbe ti-injection to sivela mbeleko. Hi ve hi tivisa vanhu ku ti-injection to sivela mbeleko leti vavasati vo tala va ti preferaka a hi na tona hi ku a hi le ku ti kumeni. Hi na switirhisiwa swa tiphilisi na ti-condom. Loko ku ri na kun'wana lava nga kotaka ku swi kuma kona, va nga ku a hi tshembi ku va hi nga ri na switirhisiwa swo karhi swi nga hisa ndzhuti wa hina ehansi, hikuva swilo leswi a hi swi endli, a hi endli tiphilisi tanihi ndzawulo, ha swi xava eka lava va swi endlaka. So ma swi vona ku Department of Health yona hi yoxe yi le ku hi tsandzekiseni ka ku va hi kota ku hanya kahle. Ene mi nga rivali ku rihanyo it's one of our basic rights, which leswi swo yi nga le ku kandzeriweni hi ndlela yin'wani ya xiyimo xa le henhla ngopfu. So hi lava ku vona xibedhlele lexiwani xi cinca, ku thoriwa vanhu lava va nga enela, manese ma nga enela, madokodela ma nga na ntokoto. Hayi madokodela ma humaka xikolweni va ta ku va ha dyondzaka, va ta va ta dyondza yini? Ku dyondza a hi nandzu, mara a va dyondzi ku ri na vanhu lava va va dyondzisaka. Se vo ta va ta dyondza ku ri voxe, ku va na mirhi leyi kotaka ku sapota mavabyi lama hina hinkwenu hi nga na wona. Xitirayiki he mhani, ku ze hi hleketa mhaka ya xitirayiki i ku rila na ku twa ku vava ka community ya Giyani. I ku hi sungule ku kuma ti-calls ta xibedhlele since last year, va kha va rila ku hey xibedhlele xi hi khoma kahle, xibedhlele xi hi khoma kahle. Laha hi nga fika se hi endla ku swi va ku na interest ka hina, ku kasi leswi vanhu va rilaka hi swona hi xi xin'we, va kha ku rila vanhu vo hambanahambana. Hi swi hoxile ka ti-Facebook, ti-response leti hi nga ti kuma ta chavisa. Maternity ward leyi va swi vulavulaka hi mhaka maternity ward swa chavisa. The experience leyi va yi kumaka endzeni ka Khensani swa chavisa. Swin'wanyana nga va ku ri era ya madokodela, yin'wana nga va ku ri era ya manese, yin'wana ku va ku ri era leyikulu mara yi ta kha yi suka ka management. Se hi swona leswi nga endla ku a kha ha swi vona ku se ha hela, hi ta miyela ku fika rini tanihi vaakatiko va Giyani. Hambi vo vanhu va lunghile, hi ta lungha kha hi fa na. Xibedhlele lexi lexi faneleke xi va ku ri xona xi hi pfunaka, ku ri hi xona xi hi hetisaka. Kambe MEC u rivale ku lulamiseni ka swiphiqo leswi. We must indicate that we are in this mess because of the tender system. That is why even now, when the CEO and the team are trying to fix using insourcing, we are getting serious backlash from the community. And it's few members of the community who are interested. Some of them are interested in who is doing this job. The biggest frustration is the fact that the work is being done in-house. We have a plumber, we have a carpenter, we've got electricians, we are working with the district management. Vhembe district also has also promised that they will be releasing their team to come and help so that within a week they will be able to finish up this work that we've identified to be done as urgent. Hi fike makumu na nongonoko wa hina wa namuntlha. Loko mi ri na mahungu mi nga hi tsalela email eka ngula@sabc.co.za, WhatsApp i 072 360 8987, Facebook na Twitter hi kumeka hi Ngula ya Vutivi. Ri perile. U nga rili nsati wa mina, ni na wuya mundzuku. U nga rili katanga, u nga rili katanga, xiluva xa mina.